Zing Daifim hun kan lo thleng le ta lal machuani kani a Zing Daifim clear to Zonet chung kwate chibai ve kule voin hi February ni li sang hi somni paruk ni lai ni nia voin hi ni hel to planet zinga laber Pluto muchuak to astronomer Clyde William Tombo pian champha voiza som ni na nia kumsanga zakwa paruk voina nga khan Streeter Illinois USA a lo piangin kumsanga zakwa somthum February ni som pariat khan Solar System zinga laber Pluto muchuaka kumsang hazakwa sumkwa pasari January ni som pasari khan kumsumkwa pakhat mini in athi ani tin voin hi the carpenter sa ansai tunu olian tliang chatak Karen Carpenter thi champha ania kumsang hazakwa sumriat pathum voina nga khan kumsumthum pani mi chauni in athia azai hi tun thlengin mitam tak chuan an langai thlaning theilo ani Voin Laidar Thum Hian Reliance Foundation le Formosa Foundation te chuan Central YMN he na ruihlo do na tan Bolero camper pakwa an hlandona motor hlannein khom hi Central YMN hola nei ani ang hlannein khom hi Central YMN President Puarlel ngetan kai shwain General Secretary Professor Milsom Lianan report le inmail shatir na hun amang anga puwala ruataral te coordinator Formosa Foundation in technical report pe in Reverend Father David Lelthan Moyan motor Milsom na hun amanganga Formosa Foundation Chairman Pu Jonathan Lerem Ruatan thu soyin motor hlan na le MOU zia na hun man ani anga Central YMA Vice President Professor Lelnun Tluangan lom thu soi hun amangang heng motor pakwa te hi sub headquarters YMA pakwa te hne sem ngal ani don ani chanchin thari lo ngai thlang u Nimin chunu khan dor pui multi-purpose hola Mizoram State Day sang hi somni paruk puala State Day of Prayer man tur in puachana kalmekte State Day of Prayer Organizing Committee tele subcommittee shang ten clear ho na hun an manga he chut khom hi working chairman pu Efroding Liana minister chuan akai shwaya subcommittee shang achangin in puachana report ngai thlagania malak na tur la omte soi ho ngal ni in chongchai rual na hun man ani bok he chut khoma hian zaipor puile praise team kalpui dan tur po soi ho ani State Day of Prayer hi State Day of Prayer committee kai shwaina hnuaya kalpui ni in achulda na zirin sarkar nen thok dunin nikum kumsang hi somni panga po khan sarkarin ashana State Day of Prayer official program nei lovin Chief Minister Pulel du omale atho puiram ro rel tu tenen kokim takin lamwala iram lo thleng ro seti thupui mangin chongchai na hun chatak man ania zoram chung mun zachua nga le zoram pon mun engemo zata man ani bok kumin sang hi somni paruk thupuyatan idin thar le ang u nehemia bung ni chang som pasari chu thlanania kumin hi zorama harna athlen kum za somni na ani angin State Day of Prayer chuan February ni som paria ta changani somni sang hi somni paruk inkar hi ramtana chonghei chongchai na nei turin arwa mana he hun hi mun shanga omzo fa ten mani omhuna athei anga lo man pui turin committee chuan asom bok ani Nimin Khan Falkland Park Aizola Health and Family Welfare Department Noya Mizoram Health System Strengthening Project Buat Sai Knowledge Exchange Health Conclave Nihni o tur chu Chief Minister Pulel du Oman ahong Chief Minister chuan mi puite shisel na chu ramhason na zel atana thilpoimo ani ti Mizoram sarkarin asyata wangin mi puite shisel na lama na satakin ma ala India Rama Healthcare System Chaberpol Mizoram Universal Healthcare Scheme aduang chuaka empaneled hospital kaltlangin cashless sindam lo te chu enkol anni atia district hospital te CHC le PHC te sarkar chuan thuam cha a thoktu te tan khol changkang tak aleya shisel ne lama mason na thar athok na sahle ti soyin chung malak na tam tak te chu Mizoram Health System Strengthening Project kaltlanga tho te annia he malak na annei theina bul World Bank chunga le Central Sarkar chunga lom thu soi India Ram State shang achanga mipui shisel na lama mithiam local khom te nena he conclave knowledge exchange nei achangin Mizoram in malak na tur chazok le shiat na zaw zok anei anbe se thu Chief Minister chuan soin India Ram ta na an tho ho na ate mathar anlak zel na atante achangkai don ani atia coffee table book atlang zar ngal ani Health Minister Pilarin Pui Point thu soin MHSSP kaltlangin Mizoram mun shanga damdoin le center te an thuam chana sa a khol thar tam takan leya changkai taka an manawangin India Rama damdoin cha certificate dong theipo Mizoramin anei pha nualani ati
Mizoram Health System Strengthening Project hi World Bank sumhangin kumsang hi somni pakhat khan kalpui chenania kumnga chung kalpui tur ani angin kumin March thla hian atop to ton ani ni o tur ton shat in shil ton na knowledge exchange conclave mang tur hian India ram state shang Telangana, Meghalaya, Nagaland, West Bengal, Assam, Tamil Nadu, Gujarat, Sikkim, Arunachal Pradesh IO mithiam te baka Gates Foundation le NECIO te anron tel ani MHSSP Project Director Dr. Lily Chakchuak chuan an natho dan tlang pui soin project cost hi cheng vaibel season hi somria tania kumin January thla khan project development objectives panga zinga pali chu anti hlotling fela intermediate result indicators target som paruk zinga som pali an hlento boka target mabak la umte chu kumin March tharal ma a lenvek anin be seiti soin an malak zinga langsar ber pakhat chu March sanghi somni panga a Mizoram Universal Healthcare Scheme tlang zarkha ania max noya enrollment target hi za somkwa pakhat anti hlotling ani na an tho chatawangin National Health Authority chuan 2 January thla khan best performance in achieving guard saturation loman aron hlan ani Excise and Narcotics Department ten an chinchia danin nikum kumsang hi somni panga chung khan rihlo chi shang wangin Mizoram mi za som pariat an thia mi pa zale meichia som pariat anni heng mi za som pariat zinga hian mi somthum panga te chu heroin wanga thi ania mi somriat pathum te chu heroin le rihlo dang ti pol tele rihlo chi shang ti pol wanga thi anni nikum chunga thi mi za som pariat ten hian Mizoram rihlo wanga nun na chan to za chu mi sangkhat zakwa somkwa pasari ania mi pa sangkhat zasari somnga pathum le meichia zani somli pali anni rihlo wanga thi mi sangkhat zakwa somkwa pasari zinga hian spasmoproxivan manswal wanga thi tamberin mi sangkhat za somruk pakhatan thia rihlo chi shang ti pol awanga thi mi zanga somni pakwani in heroin wangin mi zathum pasari an thi ani Excise and Narcotics Department ten an chinchia danin kumsanga zakwa somriat pali achang khan Mizoram rihlo wanga thi anom chana hemikum kumsanga zakwa somriat pali le kumsanga zakwa somriat panga ate heroin wanga thi pakhat ve omin kumsanga zakwa somriat paruka rihlo wanga thi an omlova kumsanga zakwa somriat pali achang ani kumsang hi somni panga thlengin kumsanga zakwa somriat paruk hi rihlo wanga thi an omlo om chun ani Rihlo wanga thi an tamber kumsang hi pali khan mi za somli pathuman thia kumsang hi pali nuwa ni kha rihlo wanga thi an tamber ania kumsang hi pali nuwa nikuma chia khan rihlo wanga thi mi za ain antama kumsang hi panga achanga kumsang hi somni pali thleng khan kumsom pako chung chu kumkhat chunga rihlo wanga thi mi za antling ngai lo ani rihlo wanga thi zinga proxivan manswal wanga thi tamber ma se kumsang hi som pasari changkhan proxivan wanga thi anom ngai to lova proxivan wanga thi hi kumsang zakwa somkwa omchenin proxivan wanga thi antam zwal kumte chu kumsang hi pathuma mi za somthum pathum kumsang hi paliya mi za somthum pahni kumsang hi kuma mi za somthum pakhat ten thia soitwangin kumsang hi som pasari changa ni kumthlengin proxivan thi pui anom to lo ani heroin wanga thi mi zathum pasari zinga mi sangni zinga kumsang hi somni pali kha heroin thi pui an tamber kumni in mi somthum pakwa ten an thi puya adot tu kumsang hi som paruka mi somthum paruk ten thi puin heti lai hian heroin wanga thi anom lo kum a omnuala kumsang zakwa somriat paruk kumsang zakwa somkwa pathum kumsang zakwa somkwa pali kumsang zakwa somkwa pangale kumsang hi somni pathuma te heroin wanga thi anom lova kumsang hi somni pathum bi ka khan ruihlo wanga thi mi somsari paruk te chu heroin le ruihlo dang ti pol wanga thi vek ani heroin wang liao le wathi an omlo ani ni kumthlenga heroin le ruihlo chi dang ti pol wanga thi mi zanga somni pakwa ten heroin ba ka ruihlo dang anti pol te chu alprazolam cataspa corazepam pacitane diazepam respiradi peptica nitrosen ganza dendrite cough syrup zule pills dangte ani rihlo ti pol wanga thi hi kumsang zakwa somkwa pakwa a omchanin kumsang ni pasari achang kumsang ni som pakhat thleng khan rihlo ti pol wanga thi hi anom lo thung
ni kum sang ni som ni panga kharui hloti bolwanga thi an tamber kum ni in mi somriat pathum ten an thi puya adot tu kum sang ni som ni pathuma mi som sari paruk ten an thi pui ani Mizoram First Paul chuan Nimin Khan Aizol Press Club at Sanchin Bumi ten koma anzir chian na achanga alandanin Aizol khopui kolikone changa zemabok inkara veng somni palia ansha theicina namdang dor za somni pani a anti Mizoram First Paul te hian heng dor an tarlan tak zinga za som sari paruk point pani mi zathum somli pani chu angak tu namdang anni thute za somthum pali te chu ILP nei lo anni ba ka heng mi te hi Assam le Bihar changa local an tamber thuan soya Aizola namdang dor an sha zinga za somthum pakwa point pathum te chawin GST an pek thute in sakna bung rozor na ba ka Mizoram nitin mamo e chop thil hloma pek chwana tamjok chu namdang kuta a umdeu vek to ni inan soi Mizoram First Paul te chuan ILP ville chuizuina real time visitor tracking te sumdonna chinchiana digital business mapping ba ka chiapek vilna automated compliance te chu nei achul to hle ti an soya namdang huat wang le thik wang nilovin mizo nam ahim theizok na atan hemikonga malatu tur nia an shiat Home Department, Information and Communication Technology, Tourism le Taxation Department Sangtu Minister te baka Chief Minister Bulapo he thu hi an thlento thu an soi ani Nikum December ni khat achanga chin shat lawa bo December ni som pathuma arwang mu tanshil nula marina lel san choi chung te chuan zoram mi pui te hna lom thu soina le ngai dam dil na thu chu an siama an thu chwa chu ngai in ngai thla ila hetiangin in sha chho angin kan tunu marina lel san choi twal thina thuwa veng chung mai ni lo zoram mi pui min khongai na le leinat na min tor puina kan lom hle a suti rwal chuan ge ni chung kwa hi chung ko mol mang ve tak kania kanri ru ham hailen natna te awangin ti tu le ti lo tur po she chang lovin kan chongka chuak le kan thil ti swalten mi pui beng ati thlepti kan sia a poi kan ti tak zeta zoram mi pui ten kan tuar hi anazia min sha thiam puya min ngaidam turin kan ngen tak miu cheu ani tin kan harsat na sia kan police chale fel tak tak ten theitop min chua puina awang poin an chunga lom thu kan soi tak meu ani he thina wanga harsat na kan siam zong khotlang le zoram mi puite in mi sia thiam na le ngai dam na kan deal cheu ani tin kan tuar na te sia a zoram hun sang le veng sang achanga min lai na ta min ron rala kan thlabar hlawa min ron hnem tu zong te chunga po lom thu kan soi mol ani hetiang awang hian zoram borwa kan tirita atuar lo turin an tuara kan thiam chin le kan sha chin alo tlem bok nen zoram mi pui le ko sang ten thei to pa pathian hena min chongchai pui kan mamoa kan ngen tak meu bok cheu ani John sang nu na te chung atu le fa te tan shil veng pui ti in marina lel chan choi chung te chuan zoram mi pui te hna lom thu soina le ngai dam dil na thu chua an siam ani Voina District Headquarters shanga khochin tur weather.com in tarlan danin Voinhian Aizol District a khulum lai berin Celsius degree somni pali velani anga khovo lai berin Celsius degree kwa velani ang lungleya somni panga le som siaha somni panga le som pakhat longtlai somni paruk le som pakhat champhai somni pakhat le paruk serchip somni pali le pakwa kolasip somni paruk le som pakhat mamit somni panga le som saitwal somni pali le pakwa Nathial somni paruk le som pakhat khozol somni pahni le pasari te ani ang fakna hun ilang manglokang o Famika soft and comfort patsi ilaw na shad vetrem hepatsi may chaten thatin harsat na kan to chin chok jang khai dura uluk takadwana ni Famika patsi anemin man anwame mema ahi phul cha in li ka siam ve lo mai ba ka thakle bol asiam ve lawani tin hadam taka manani theinan sai sang duangin nitin mil dur asiam chwa ani Famika pat silo mang vela ithil tin apyanga hadam na le injin tok na apenge yangche Distributor in Mizoram TS Enterprise
สูเบเต้Daifim Angel Baby Diaper กันฟาดตาหน้าดุทุกสาว Daifim Angel Baby Diaper เฮ breathable นี่บ้าก็ cotton feel เนียมชัดตะกันนี่วะAmericana biscuits, absolute delight. Zonet Autoworks, Tata Motors, Commercial Vehicles Business Unit. Showroom bongkon nung lay rota hian local la. Iman na tura zirzelin imotor mamo kan lau ko hudon senya. Service station zangklung tak Punsong Airport rota oma. Tata Genuine Spare Parts kan Conclave boke. Zonet Autoworks, Tata Motors, Commercial Vehicles Business Unit. No te alo piana tanga kumni atlin thlengin chochale nute tui kan pek dana zir hian a shisel na te natna ado thei na tele athluak chak na thlengin anghong theya tharuk nuwa chuan nu nute tui chawin amamo zongjong a phusuk zo to lo awangin chocha complimentary foods chu nute tui ne pek tel to tur ani heng chocha a hian theilam te sale belam thaile bulam te pek tel tur ani chocha chu no te tharuk alo tlina tanga pek thin tur ani a shisel taka alo chanzel theinan hetiang hian chocha le nute tui chu pek thin tur ani Tui ve tu kai na bo ben teron man kha mi ya ni lo we kar ma sa kan man dei to kha lo am higher deep freezer a kan da charenga ma ni kha ni ni ve khat karan kha thi se a chelo mi higher a te chuan darkar somli paria chung deep freezer bi ka hianin chelovin chomya wang chareng theilom ani chu mo le ban cha mem tro ente kan chung ko le phak tok le kha I higher company nan siam ni alom tro higher deep freezer hian kiltina changin vot apechwaka Dio fresh apmana wangin chopme rim chia om ve ngai lo higher deep freezer hi in lo mang ve cheu donya Police report ilo ngai thlang o tukina Aizol khupui chunga police station tele Aizol Ponlam district headquarters sina police station te kan bekim theya tang sompanga umin meichia pakhata tela tang tele manani chante chu ruk kai noyaman pasari narcotics case man panga women police station case pakhat inbumna wangaman pakhat le family case atan tir pakhat ten nia tang jinga ruk kai noyaman hi za somli pasari velani kanbiakchin police station sompali le outpost pakhat jinga tang omlona police station pakwa a Aizol police station atang pakwan kola manani chante chu narcotics case man pali ruk ruarin helman pani inbumna wangaman pakhat women police station case pakhat le family case atan tir pakhat te anni bongkon police station a ruk ruarin helman panian kola longklai police station a ruk wangaman pakhat kulikon police station a ruk ruarin helman pakhat te kolin serchi police station a inrok wangaman pakhatan kola champhai police station a heroin hong ni man sak meichia pakhat an kol ani Traffic report ni thlani sang hi somni paruka Aizola traffic rules board siaman za two wheeler somli pasari le LMV somte nia poisa choitir za thi cheng singa sang thum zanga ani voin hi Aizola mi male sarkar lir the number panga le paruka top te tlan lo ni ania LMV taxi le two wheeler taxi di te tlan lo ni ani bok Hospital report nimit laidar thuma changa tukindar sari thlengin civil hospital Aizol casualty ya emergency case somriat pali an nei ami thi an nei lova emergency case tamber no pang luak poitling khosik le luna ani emergency case zinga hian en mizat pali an ni a hospital danga changa refer som omin admit ngai si khumom lo wang hospital danga thon pariatan road traffic accident wang hliam nei paruk zinga ru thliak pahnian oma uise anom lo chum ani Emergency labor room animin zingdar seriat changa tukindar serin kar chungin naw piang som pangan oma meichia pakwale mi pa paruk ni in nei tur veimek pakwa nombok Sinot hospital dutlang casualty animin tlai changa tukindar seri thlengin emergency case somthum pasarian neya som pakhat admit an ne mi thi an nei lova emergency case tamber no pangko chalo le luak ani
general warta khum a full veka new cabin le pipui ina te cabin fullin khumrukom na ICU full bok lomna warta naw piang paruk an oma meichia pangale mi pa pakhat ni invoin lama piang tura be sei pakhata ombok ZMC Hospital Falcona ni min tlaidar thum achanga tukindar serin kar chungin emergency case somthum pasarian neya mithi pakhat an neya naw piang pathum an nei boka emergency case tamber pumna le accident ani aizo ko puichunga private hospital kan biak chinte zinga Trinity Hospital a mithi pani an neya general fullin ward danga khumruwa kan neya Aizol Hospital a naw piang pangan neya ward tina khumruwa kan neya LRM Hospital a naw piang pakhatan neya cabin le ICU fullin general a khumruwa kan neya BN Hospital a naw piang pakhatan neya cabin fullin general khumruwa kan neya Care Hospital a naw piang pakhatan neya cabin fullin general a khumruwa kan neya Ebenezer Medical Center a khuman fula Alpha Hospital a cabin fullin ward tanga khumruwa kan neya Nazareth Hospital Ramhlun North a general fullin cabin ruwa kan neya Greenwood Hospital a ICU fullin ward danga khumruwa kan neya kan biak chindang Adventist Hospital City Hospital le Agape Multi Speciality Hospital a te ward tina khumruwa kan nei hlom heti hian nimina changa tukindar sari thleng Aizol hopui chung damdoin shangshang le ZMC Hospital Falcona mithi kan sha theizat pathumani anaw piang kan sha theizat hi somthum pali ani hospital lian deu dewa emergency case tamber no pangluak le ko chalo puitling pumna le khosik ani Power report State Law Dispatch Center achanga thukan dandanin nimin lama kol phetha kan man tamlai ber nimin tlaidar nga le chanve kan man zat megawatt za sumnga pani point bial pakwa kan man tlem lai ber nimin jingdar thum le chanve kan man zat megawatt sumnga pakhat point panga pasari ani kan man tamlai ber megawatt za sumnga pani point bial pakwa hian Central Sector Rail Hydel Project achanga mu megawatt somni pani point bial pathumte Private Sector Vankal Solar Park achanga mu megawatt nga point pakwa pakhatte State Sector Tenzo Solar Plant siam chua megawatt thum point pariat pathumte Selui B Small Hydel Project siam chua megawatt thum le tlungve Solar Plant siam chua kilowatt zariat somruk te tel heng power siam chua thian siam chua tamlai ber le siam chua tlem lai ber cheu chor walani power supply kan mu cha load shedding siam ani lovani LPG report ni thum thlakwa sanghi ni thum thlani sanghi somni paruk jingdar kwale Nili thlani sanghi somni paruk jingdar ruk inkar chunga borkhola samachanga LPG lo load supply check gate wiring te report te biakungi gas aizo cylinder za thum somli pani zomoi inden tlamung cylinder za ruk somli pariat nute inden chongte pi cylinder za thum somli pani ava inden wiring te cylinder za thum somni pali te ania POL report ni thum thlani sanghi somni paruk chunga wiring te oil depot changa lot pek tele direct cargo hati changa lot la ni thum thlani sanghi somni paruk chunga waring te supply che gate and report te high speed diesel Zangan Brothers filling station Aizol Shangbana filling station Aizol Lalboy filling station Aizol SL Silo filling station Aizol le Akoli filling station Aizol tan trip khatcheu Bunte filling station tlabung trip thum SPC filling station tuipang le Jedas filling station lunglei tan trip ni veve ZRM filling station Kolosip CL filling station Mamit Lalthanzawa filling station Sairang, Chuama filling station Selling Energy Point, RD filling station Zampai, Efatha filling station East Lungdar, Mizofet filling station Nathial, Johannapa filling station Nathial, Mizofet filling station Lunglei, Kesianglinga filling station Lunglei, BZ filling station Sangau, Mizofet filling station Lungtlaile, Jerama filling station Siahatan Trip Khatcheu, Motor Spirit Petrol, Mizofet filling station Miniko Aizol, Kelanghal filling station Aizol, Mingmoy filling station Aizol, SL Silo filling station Aizol tan trip khatcheu SPC filling station tuipang le Zaluti filling station Zampai tan trip ni veve Mizofet filling station Kolosip VS filling station Walpui Lalthanzawa filling station Sairang Mizofet filling station Nathial Jedas filling station Lunglei le Kesianglinga filling station Lunglei tan trip khatcheu ani Nimin Khan Chief Secretary Pu Khili Ram Mina Hovin State Level Empowered Committee to Conference Hall number 1 Minikoa Anchukhoma Sansad Adarsh Gram Yojana Sagi Nwaya Project Lazolo Somriat Tetsu Paiturin Anrel Sagi Hit Hingtlang Khwa Te Ti Mason Tura October Sanghi Som Paliachanga India Sarkar Laipuin Akalpui Chenania Heskim Nwaya Hian MP Ten Hingtlang Khwa Anthlansua Mason na Rural Huap Zautak Khotlang tan namtan le ramho sakna ti changtlun nan model village an thlangshina gram panchayat tin ten vantlang
mipui te ron in village development plan an siama avai in VDP noya kongshang shanga mason tur project zariat somparuk omin heng project zariat somparuk zinga zasari somthum paruk te chu lotling takazo anito ani Nimina Chief Secretary Hova State Level Empowered Committee Chukhom ten paitura anremti tak project somriat te zo anni thei tak lo chan te chu hetiangin sagi mantir khan khomi te le ain kol tut official te kha an phurin an tum sang ma village development plan masalama project tam uchuak rin lu ani sagi hian budget shan anei lova chuwang chuan village development plan waya project tam takte chu chan emozo anni thei talawani line department shang hnuaya scheme kallai sagi nena thlun koptura duana te fund atam tok lova heiwang hian heng department te tan village development plan hnuaya project belcha te kalpui arem chang lo ani Kanchenom Manipur chu kumkhat pum hlum deuh tho president's rule hnuaya anom hnu in sarkar din tir anile don ta BJP National General Secretary BL Santosh Kaishwaya Nimina New Delhi Manipur BJP Legislature Party Chukhom chuan leader tan Y Khemchan Singh chu an thlanga he chukhoma hian Chief Minister Choltir Hlui N Biren Singh chuan Y Khemchan Singh hi leader tharatan arot ani he meeting hi BJP Central Observer Tarun Chung le North East in charge Sambit Patra ten antel puibok Nizana Manipur NDA tel party te chukhom chuan Y Khemchan Singh hi NDA Legislature Party leader atan an pumzuya voin hian infala ho in Governor Ajay Kumar Bhala nena sarkar thar an siam thei thu an thlenang Manipur sarkar thar tura hian Deputy Chief Minister Pani anom dona Kangpok PBL tu Kukizo MLA Mrs. Nemcha Kipgen chu Manipura Meche Deputy Chief Minister Masabirle Kukizo Namzinga he post chel Masabirani dona Deputy Chief Minister Dang Pakhachu BJP thopui Naga People's Front achangin ruat ani ang Manipur hi an Biren Singh Kaishwa BJP sarkar na hnuaya kumsang hi somni pathum mei thla a chi le chi inkara buaina na satak chuak awangin mitam takan thia Christian biak in tam tak hale ti chiatania meitei le tlang mi te inkara buaina ni in meitei te hian tlang mi te no chua anlua ram chu nei sak antum ni berin soyania an state chung buaina hi are thei tak mai lo wangin Manipur chu February ni som pathum kumsang ni somni panga khan president's rule noya da ania State Assembly chu chat lovin suspend ania Assembly chia ani lo wang hian boruak chat le huna sarkar din tir le mai thei turin da ani nimina BJP MLA chukhom te chuan leader atan Yamnan Khemchan Singh chu an thlangta a hei hi Chief Minister tharatan an thlang ti na ani MLA somruk omna Manipura hian tu din huna BJP hian MLA somthum pasari anei meka kumsang hi somni panni a Assembly election anneya BJP hian MLA somthum panni aneya Janata Dal United MLA paruk zinga pangate chuan BJP hi zomin BJP chuan MLA somthum pasari anei ta ani BJP MLA somthum pasari zinga hian Kukizo MLA pasari telin Nimina Delhi meeting a hian Kukizo MLA panga antel Manipura Party dangten MLA anei zate chu National People's Party in MLA paruk aneya Congress le Naga People's Front 10 MLA panga ve aneya Kuki People's Alliance 10 MLA pani nein JDU in MLA pakhat alanei boka Independent MLA pathum anombok Sitting MLA pakhat thiawangin Assembly seat pakhat chu arwak mek Manipur Chief Minister Somnga Parukna Nimai to tur Y Khemchan Singh hi kumsang zakwa somruk pathuma piang ni in kumsang ni som pasari khan BJP ticketin Singjamei bial achangin MLA a thlantlin ania N Biren Singh Kaishwai sarkara Assembly Speaker ania kumsang hi somni pani Assembly in thlana abial ngaya changa tlinglein N Biren Singh sarkar term nina Cabinet Minister ania Municipal Administration Housing Development Rural Development le Panchayati Raj le Education Department te achangani ama hi BJP sangoi zone pui RSS 10 an thlop hle ni in soi ani bok ani khati zong khatu ki na Zing Daifim hun kan man thei te ni a Zonet chung kwa te ni man ma vek ule